Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my channel RSS and Visual. Ini saya mencoba casting di kot pinggir jalan karena sudah banjir, jadi saya coba casting. Lihat aja ada ikan yang mau makan. Tuh dia spot yang menggunakan umpan popper. Bukannya delek ya? Delek. Banjir biasanya wah gede pada metu. Ya bukannya belaburan nih gue. Spot di selokan pinggir jalan. Ini dia potensi babon. Umpan popper action WTD. Yo, alah. Trek. Ana delek yo. Malah nyantel. Sini iwak gede banget, mancing nyantai loh. Ano punya apa deh? Mancing ana sana nih selokan Silakan di mas. kuwi ngono. Iya banjiran aja nih. Lumayan. Mungkin aku ono kuwi ngisor. Dek, Iya. Gede banget tuh. kalau celuk-celuknya mas. Iya kayaknya. Karena kan ana wangan kayaknya. Mingen nih. Kan apa namanya pacaran? Iya kan biasanya ngumpet ya gue. Orang mimpi iwakannya mas. Iya. Mungkin nyaplok loh. Ora kena. Mana yang pakai? Ana gede. Hah? Temenan apa? Kenang kana. Gorong-gorong. Pusing. Delek. Iya. Sengalang mobil. Ano yung pakai? Buka. Wis. Belum bunyi dulu. Aduh.
Ano di? Embu. Wala. Culut-culan ini. Kuning-kuning mambang. Tai. Hindi rin nalibak na temen. Maringin sir, Bok. Iya kayaknya. Ngarang. Apa wis medun kali ana. Bahan urun. Mancing udah didelek deh. Oh, putih. Sego untung kamu sego. Song sepuluh. Bali. Oh no. Miki wis bali nongol. Apa? Wak delek. Besok boy. Engko lisat. Nek Iki ora kan metu. lele nang kono. Ndi? Ini Arep ana Kang Tommy. gede Ya semua. banjiran. Agak cekel nyonoan nyubu tadi. Ning wangan apa nang gili Nang gini. banjiran. Iki miki ngeton maning kok. Tunggale. Gede. Ora. Ora di. Ya hasilnya so tidak ada yang makan. Ya, karena tidak ada ikannya pulang saja. Boncos. Spot sangat jauh dari rumah. Ah.